En yewti, en jaabina ko ngal lanndal ɗoo, wonde si neɗɗo salminii julde farilla, Nelaaɗo no haɗi tokkugol ɗon naafiilo, hara sottaali, wowlaali. Salmina tun hawto habbira. Waawa fayda hara waasi ko julde wootere. Fayda hara senndindiraali. Ɗun ɗon no haɗaa. Ko on tigi senndira, ɓe senndira hakkunde farilla on e naafe ɗen. Senndirgol ngol ko imma o waɗa baaqiyatu saalihaati, maa o yewta, maa o sotta. Ɗun ɗon, yiiɗo o annday naa julde wootere nii, serti. Kono assalaamu aleykum tun, hawto ɗon kisan, habbira kadi. Hara huunde ko lombi hakkunde ɗon alaa, ɗun ɗon wonaa ko haani. Ko on tigi senndiri hakkunde julɗeele ɗen ɗiɗi, imma eggugol ka wonnoo ɗon, maa ɗun wowlugol, maa waɗa baaqiyatu saalihaati. Naam. Wa aleykum salaam. Naam. Ka qibla, eh? Ani o addire telen ka hoore qaburu on, o addire, o naadire ni koyɗe ɗen. Ɓeeɗa kañum addir ka koyɗe qaburu, naadiri mo hoore nden. Tayyib. En faami lanndal ngal ɗoo. Jooni, si en waɗii misal, woni ko ngal taabal ɗoo woni qaburu on. Hino qibla on ga, ɗoo wiyetee koyɗe qaburu on, ɗoo wiyetee hoore qaburu on, ɗoo to hirnaange qaburu on. Jooni hino fure on. Si en addi fure on, ko nii addirten mo, jaaɓondiren ɗoo haa wallinen mo ɗoo. Woɓɓe arii no ɓe maakiri nen, ɓe addi fure on, ɓe addiri mo ga, ɓe jaaɓondiri nii, ɓe naadiri mo nii, ɓe wallini. Ko goɗɗo inni, ko haani, ko en addir, hara ko koyɗe fure on atti arde nii, wallinen mo ɗoo. Ko honɗun woni tabiti? Ko ɓuri tabitude e sunna kon, ko addirgol mo nii. Hara ko hoore nden ari taw. Naadira mo hoore nden adda wallina. No dagii ƴettirgol mo gaa ka funnaange cippina. No enen no anndirɗen non. Ka newagol, ko ɗun ɗon ɓuri newaade. Maa, min na enen ɓay ko ɗun ɗon ɓurɗen wowtude, ko ɗun ɓuri newanagol en. Neɗɗo ko wowti woo, haray no newanii mo ɓuri ko woni, o woni koɗo e mun. Kono ko ɓuri ɓurgol moƴƴugol ngol, ko salafu saalih en, ko ɓe waɗaynoo kon, ko naadirgol mo hoore makko nden, telen ka koyɗe qaburu on, hoore makko nden ittiree ton, addiree ni, jaaɓondiree haa o addee o wallinee. Kono ɗoo, al-amru basit, yani huunde nden ɗoo wonaa ko mawni haa ko. Yo yimɓe ndaaru ko ɓuri newanaade ɓe woo hakkunde addirgol mo nii e waɗirgol mo ka funnaange, ƴetta mo ɗon, cippina. No enen waɗirten non fow, dagagol fow no dagi. Kono non min mi yi'aali, wonaa ka binndi, wonaa e konnguɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe wonde ko en addir telen ka hoore qaburu on ga, koyɗe on adde jaaɓondire mo addire mo nii. Ɗin mbaadi ɗoo min mi yi'aali. Ko ɗii ɗoo mbaadiiji ɗiɗi woni ko mi yi'i kon. Wa billahi tawfiq. Naam. Wa aleykum salam. O darsu o jannguɗo ɗoo. Fii o woowtugol. Ɗon non anndi oo ɗoo, o naɓete ma, o wowtay non. A wona jama fof kan ko min naɓete toujours. Duɗe Diina TV. Wallahi, on nani lanndal ngal. Jooni, ko woni yeynitirgol. Ma, yani yennitirgol kan. Ma, wajitugol, wowlugol moƴƴereeji mun. Ɗa anndi goɗɗo, mo naɓa yimɓe Makka sadaka ni tun, anni yo, inna jooni mi winndiima hajju. Kono o wowlay. O wolna yimɓe ɓen, awa, kaari ɗoo ko min naɓunoo mo Makka. Kaari ka ɗoo, hikka ɗoo mi winndi yimɓe njowo, kaari e kaari e kaari e kaari. Aɗa, kay, wo fayda wowlay. Ɓee ɗoo lanndi, si on ɗon inni naɓete Makka, ɓay hiɗa anndi le, haray o yeynay ɗun, aduna Alla on fof hiɗa annday ko kanko naɓu maa Makka. A wakkili jaɓugol, a jaɓay, hara a heɗino darsu on hanki ka Bonheur, ɗun ɗon tun wonnoo ton. Est-ce que haray no waɗɗi ma jaɓugol? Shafi'iyankooɓe ɓen, ɓe inni waɗɗaaki ma jaɓugol si ko janano. Ɓe wi'i ɗon waɗɗike ma si goɗɗo okkii ma fii hajju, waɗɗaaki ma jaɓugol. Haa jooni ɗa konta ko mo taaganaaka. Ɓe wi'i fii honɗun? Sabu baji no e muuɗun wajitugol. Ɓe wi'i si naa hara ko ɓiɗɗo ma. Ɓay ni ɓiɗɗo ma waawataa wajitude ma. So o wajitirii ma gootun, a wajitiray mo 100. So o inni, "Ah, baaba, en ɗo anndi ko min naɓuno on hajju." Inna way. Ko ɗo anndi ko min ƴamoyno neene ma. Anndi ko min newu ma ko wonɗa boobo. A anndi ko min sooda e paapu on. Ya anndi ko min wanno ɗun, ya anndi ko min wanno ɗun. Anndi on ɗon alaa ka o wajite. Ɓe ni si ko ɗon no waɗɗii ka jaɓa. Hambaliyankooɓe ɓen, kamɓe ɓe ƴetti ko fes, woni ɓiɗɗo ma, woni ɓattiiɗo ma, woni goɗɗo goo. Laalla, no gasa ɓe, ɗon ɓe wolaano fii ɓiɗɗo. No gasa ɓiɗɗo, ɓen ɗon mi ittay ɓiɗɗo, ɓay jawdi ɓiɗɗo ma ko jawdi ma. Tawa kono si tawi ko jooni ko neene gooto ma, maa ko baaba gooto ma, maa ko bappa ma, maa ko kaawu ma, kamɓe ɓe wi'i hay si ko ɓen ɗon fow, siɓɓe ma ɓen waɗɗaaki ma jaɓugol. Kono ka haqiiqa no waɗɗi ma jaɓugol. Ɓay jooni, kamɓe ko ɓeni ko kulol wajitegol. No waawi hara on no wajitetaama. No waawi. Amma si tawi ɗa anndi oo ɗoo o yennitirte ɗum, o fayda o lorrirte ɗum, ka fayda ka tumbondiraawo, bee o ƴurɓina, ɓen ɗon kadi yo anndu ɗoo awa haray, tentini sa waɗi kaala hunkun, awa wonde haray ko an, kanko wallu ma haa waɗɗa kun kaala hun, kun katan hun. Ko ɗum haray waɗɗaaki jaɓugol. Kono no moƴƴi, on ti jaɓi no moƴƴi. Ta an on a heɓay baraaji hajju ngun. Ko kanko woni heɓata baraaji hajjingol ngol. An ko hajjini ma o alaa baraaji, kono an hajju ɗon haray a jogii baraaji. No ɓuri moƴƴude haray yo on tigi jaɓu. Ɗon no accu, on tigi no accida e hoore muɗum. So jaɓay ma so an o jaɓata si no annda ko yennitirayɗo. Amma si anndaaka, ɗo no waɗɗi yo on tigi jaɓu. O yi farqu hakkunde mum. Awa gasi. Tawi. Haray kala faalaaɓe henndaade ɗii ɗoo no timmiri, en wi'ay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe ari ka YouTube, ɓe winnda ɗee inɗe ɗe yi'eten yeeso maɓɓe ɗoo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, maa ɗum Duɗe Diina TV. Duɗe Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗoo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓitii, yaltiray ni. Si yaltirii ni, si enen en abonaaki, haray ɓe bindol no wi'i ɗoo ko yen abono, ɲoƴƴen ɗoo, abonoɗen. Ko fii honno non abonantoɗen? Ko fii kala kesi aroyɗi yen waawu henndaade. Onsay ɲoƴƴen foto on maa ɗum ɲoƴƴen enen ɗoo. Si ɲoƴƴii enen, yaltiray ni, ino waɗa ɗoo vidéo. E ɲoƴƴen ko waɗa ɗoo vidéo, en waawa yi'ugol ɗi fof majji no ɗi yiiroton ɗoo ni. Maa ɗum haray ko waɗa ɗoo playlist. E ɗoo kadi en yi'ay no ɗi senndindirano. E maa ɗum Duɗe Diina TV on kadi, si en ɗaɓɓitii yaltiray ni. Si yaltirii ni ɗoo kadi no wi'i ɗoo yen abono, si en alaa ton. Onsay ɲoƴƴen non abono, ɲoƴƴen innde nden, sigi no gerduɗen ɗaa non. E waɗaren ko waɗa ɗoo vidéo, e maa ɗum haray ko waɗa ɗoo playlist, fii yi'ugol e karamokooɓe, mbaɗa karamokooɓe sertuɓe. Maa ɗum ɓe ara ka Telegram. Si ɓe ari ka Telegram, wonande jogii en Telegram fof, ɓe ara ko e kun ɗoo, ɓe waɗani DR 225. DR 225. Hino bindol ngol ɗoo fatawa on, ɗo uddita ɗoo. Ɗoo ka hino, ɓe waawa yi'ugol ɗi fop majje. Yi ko ɗum ɗoo ɓe windata ka Telegram, ɓe waɗani DR 223. Maa ɗum 225, kala ko ɓe waɗi mo si ko 223, maa ɗum 225, kala ko ɓe windi e muɗum, ɓe waawa yi'ugol. Yo taw non espace alaa entre DR on e 223 on. 23 on ɗoo ko maktaba on, mawɗo lienji defte ko woni jannude kon fuu.